Look up. Relax. Ay, may bagong ma. Ako dito. O, dali. Ayan. Dali. Ano tayo, ano? Banana cake. Banana cake. Cake na masarap. Coke na malamig. Ay, may pochiwan tayo. May pochiwan. Pochi. May pochi two. Pochi two. Itlog na pabilog. Bilog. Itlog na pabilog. Bilog. Opo kaya, opo. Pusong patibok. Pusong patibok. Tibok. Pusong warak. Ano naman? Oy. Jollibee. Banana cake. Cake na masarap. Coke na malamig sa tindahan. Harap ka dito. Sa tindahan. Si Mami and si Daddy may love story. Ate at si Kuya may love story. Shela walawa. Tapo na. Shela walawa. Big Mac. Boom! Big Mac. Boom! Iba naman. Lukat dali. Look up. Shake. Look up. Relax. Ang aling maliit ay may bagong makulit. Pero easy lang mag-gets. Very good search pahaba lang ang net. Eto na ang chachang next. Ready, get set. Walang sa dapat happy. Look up. Harap ka rito, Liana. Halap ka dun. Look up. Relax. Si Panos. Bumalik na lang. Panos. May pochiwan. Ito ba kasi yun? Hindi ikaw, si Papa. May pochiwan. Pochiwan. May pochi two. Pochi two. Itlog na pabilog. Bilog. Pusong patibok. Pusong pawarak. Pusong pakabit. Pusong patibok. May pochi. Yung one daw. Ayun. Pochiwan. Oh, may pochiwan. May pochiwan. Pochiwan. Oo. May pochi two. Pochi two. Itlog na pabilog. Bilog. Itlog na pabilog. Bilog. Bababa. Tanggalan. Ay, huwag mo na ilagay sa bunganga mo yan, ha? Hindi na. Mas ka na, huwag mo na. Dali. Spaghetti pababa. Spaghetti pa. Pag-apon mo. Oh, may pochiwan. May pochiwan. Miss Taray 1. Taray. Ikaw Miss naman. Taray 2. Miss Taray 3. Taray. Miss Taray 4. Taray 4. Oh, may pochiwan. Dali. May pochiwan. Pochiwan. May pochi 2. Itlog na pabilog. Miss Taray 1. Taray 1. Miss Taray 2. Ano mo yung wala? Maganda daw siya. Oh, may pochiwan. May pochiwan. Pochiwan. May pochi 2. Pochi 2. Op. Halika na. Tayo. Sa ate. Oh, yan mo na si Bilog. Mag-dance ka na lang. Tayo. Miss Taray 1. Taray 1. Miss Taray 2. Taray